Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон размӕцыды бӕрӕггӕнӕнтӕм цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Письмо к матери. Россотрудничествойы хъӕппӕрисӕй уагъд цӕуы конкурс. Телепроект «Кафт» куыд бацӕттӕ кодтой сӕхи ӕвзонг кафджытӕ дыккаг ӕвзарӕн турмӕ. Республикӕйы социалон-экономикон размӕцыды бӕрӕггӕнӕнтӕм ацы фарсты фӕдыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма ӕркастысты чысыл амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ баххуыс кӕнын, стӕй пенсион фонды закъоны проектмӕ. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадий доклад сарӕзта 2009 азмӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыды бӕрӕггӕнӕнты фӕдыл. Доклад конд уыд райрӕзты статистикон бӕрӕггӕнӕнты бындурыл республикӕйы цардуагон архайды приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ хынцгӕйӕ. При разработке прогноза определены сценарные условия, учитывающие содержание документов, регулирующих основные направления социально-экономического развития. Это стратегия социально-экономического развития Республики Южная Осетия до 2030 года, инвестиционная программа содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия 18-19 годы, инвестиционная программа содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия на 20-22 годы. Бавдисгӕ доклады пункттӕм ӕркӕсыны фӕстӕ министртӕ растыл банымадтой республикӕйы социалон-экономикон размӕцыды бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты 2009 азы социалон-экономикон райрӕзты нывӕзтмӕ дӕр. Нывӕзтӕн йӕ фылдӕр хай ахсынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты уагъд мадзӕлттӕ. Определены основные направления социально-экономического развития республики на 2020 год. То, что касается таблицы, я озвучу сумму, которая подразделяется на три части. Это у нас инвестиционная программа в размере 1,5 миллиарда рублей. Это собственные средства предприятий, которые они показывают расходованию на 2020 год. Это 2 миллиона 350 тысяч и бюджетные средства в целях социально-экономического развития 6 миллиардов 15 тысяч рублей. Бекъойты Геннадий ма раразмӕ кодта закъоны проект, кӕцымӕ гӕсгӕ 35 милуан сомы рахицӕн кӕной 2009 азы чысыл амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕй баххуыс кӕныны фонды бюджетӕн. Фидӕны программӕйы фӕлгӕтты ацы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕндзысты республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ фермерон хӕдзарадтӕн. 35 миллионов это с учетом того, что там 8 миллионов 123 тысячи рублей будут выплачены как часть погашения суммы предпринимателей, как процент, который им выдает банк. А на выдачу будет 28 миллионов 593 тысячи рублей. Это 27 110 межбюджетный трансфер, а миллион 483 тысячи рублей. Это у нас проценты от размещения сумм кредитов в предыдущие 2 года. Это 18 и 19 год. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарой, рахицӕнгонд фӕрӕзты хардзӕй амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ фермертӕ цахӕм куыстытӕ бакодтой, уымӕ. Самый главный результат. Мы эти кредиты выдаем, а какие результаты, мне больше интересует вопрос результата. Какие результаты? Министртӕ ма ӕркастысты пенсион фонды 2009 азы бюджетмӕ дӕр. Фидӕнмӕ фӕфылдӕр уыдзӕн пенситӕ ӕмӕ социалон фиддонты ӕндӕр хуызтӕн рахицӕнгонд финансон фӕрӕзты нымӕц дӕр. Почему увеличиваются расходы на выплату пенсии? Это связано с увеличением количества пенсионеров. У нас происходит рост пенсионеров по сравнению с прошлым годом на 4,3%. Если сейчас по состоянию на 1 октября их было 4540 человек, то к концу третьего квартала будущего года будет 4735 человек. Создается дефицит бюджета в объеме 12 миллионов рублей. Он будет покрыт за счет резерва фонда. И, наконец, 2020 года предполагается, что резерв фонда составит 63 миллиона рублей. Пенсион фонды 2012 азы бюджеты фӕдыл закъоны проект ист ӕрцыд иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй ӕмӕ ӕркӕсынмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн республикӕйы парламентмӕ. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Низ рагацау сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕныны нысанӕн хъӕуы ӕрвылаз дӕр диспансеризаци рацӕуын, афтӕ фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Абон куыд дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр нысан цӕуы диабеты ӕппӕтдунеон бон, ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны дохтыртӕ ӕмбӕстӕгтӕн уадзынц лекцитӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Ӕппӕтдунеон диабеты бон нӕ республикӕйы нысан цӕуы дыккаг хатт. Диабеты скъола конд ӕрцыд республикон рынчындоны эндокринологон хайады. Скъолайы сӕйраг хӕс у, цӕмӕй баххуыс кӕной ацы низы хаттӕй цы адӕм тыхсы, уыдонӕн. Лекциты рӕстӕджы дохтыртӕ рынчынтӕн лӕмбынӕг радзурынц, цӕмӕй тӕссаг у ацы низ ӕмӕ сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уыдӕттӕ. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ низ фылдӕр у фӕтхаст, ома наследственный. Кӕцыйӕ фыдӕлтӕй исчи рынчын уыд, уый сбӕрӕг кӕнын нӕ бантысы, уӕд сӕкӕрнизӕй бахизӕн ис нозты ӕмӕ хӕрд фӕкъаддӕр кӕнгӕйӕ дӕр, хъӕуы физикон куыст кӕнын дӕр. Диабеты скъолайӕ лекцитӕм хуыны ӕрмӕст сӕкӕрнизӕй рынчын чи у, уыдоны нӕ, фӕлӕ ма йӕ ӕнӕниздзинадмӕ уӕлӕнгай ахаст чи нӕ дары, уыдоны дӕр. В нашей республике около 2000 человек на учете. Это вместе дети, первый тип и второй тип диабета. Человек, сидя дома, за собой не смотрит и сразу думает, да, наверное, у меня диабет. Когда эту симптоматику он у себя обнаруживает. И сразу идет к участковому терапевту. Вот, у меня такая симптоматика. Я пью очень много воды, часто мочусь, похудел, общая слабость. Наверное, у меня диабет. И начинает проверяться. И вот на такой раннем ноте, вот на раннем развитии у нас они могут диагностировать сахарный диабет, когда пока нет осложнений. Многие, которые за собой не смотрят, диабетики, пациенты наши, у них, конечно, осложнения бывают, которые мы уже не можем компенсировать, ввиду того, что у них организм уже агрессивно реагирует, так сказать, на эти осложнения. И уже поздно, бывает позднее обращение. Сӕкӕрниз нымад цӕуы карздӕр низтӕй сӕ иуыл, уымӕн ӕмӕ адӕймаг фылдӕр хатт нӕ фӕхаты низы симптомтӕ ӕмӕ бирӕ хатт дохтырмӕ бацӕуы, ӕгӕр дӕр ма куы ферӕджы вӕййы, уӕд. Цӕмӕй адӕймаджы низтӕ рӕстӕгыл бӕрӕг цӕуой, уымӕн ахъаз у диспансеризаци дӕр. Бирӕ хатт адӕймаг нӕ зоны, цы низы хатт ӕм ис, ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕны дохтыры басгӕрсты руаджы. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ сӕкӕрниз сбӕрӕг кодтат уӕхимӕ, уӕддӕр тӕрсын нӕ хъӕуы. Хъӕуы рӕстӕгыл раст хуыст кӕнын ӕмӕ бирӕ хӕринӕгтӕй хи хизын, афтӕ ма физикон куыст кӕнын дӕр. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр бабӕрӕг кодта Берлины регионалон парламент. Курд фембӕлдӕн уыд парламенты сконды партиты минӕвӕрттимӕ дӕр, хъусын кӕны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Фембӕлды ныхас цыд дыууӕ бӕстӕты цымыдисгӕнӕг фарстытыл. Йӕ балцы фӕлгӕтты ма Медойты Дмитрий фембӕлд Германы Сербты цӕдисы сӕрдар ӕмӕ Германы сербаг ӕхсӕнады уӕнгтимӕ. Нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр ма хайад райста Берлины сис ныпырх кӕныныл 30 азы сыххӕсты цытӕн мадзӕлтты, стӕй ма гермайнаг ирон хӕлардзинады клубы ӕмбырды дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цыбыр рӕстӕгмӕ сын бантыст егъау куыст бакӕнын. Горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управленийы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой сабидӕттӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Цӕмӕй куыстытӕ рӕстӕгыл фӕуой, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд цалдӕр бригадӕйы. Сӕ архайд сын бынаты федта науӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕттӕ цалцӕг кӕнынмӕ коммуналон службӕйы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой сентябры мӕйы. Сабидӕтты хатӕнтӕй бирӕтӕ уыдысты цалцӕгкӕнинаг. Развӕлгъау саразгӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управленийы кусджытӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ бакодтой стыр куыст. Обойтӕ боивтӕм, обойтӕ сеткутна шпакелевка, штукатурка, ламинат, фыццаг акцент вӕрын байдайын чиуылдӕр сантехникӕйыл. Сантехникӕмӕ мӕнӕ иттӕ сывӕллӕттӕ кӕм вӕййын байдайын чаушевдӕр. Дыууӕ мӕйы мидӕг цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управлени цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодта горӕты сабидӕттӕн, цӕмӕй куыстытӕ афоныл фӕуой, уый тыххӕй уыцы иу ӕмрӕстӕджы цалдӕр бригадӕйы кодтой алыгъуызон куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма кусджытӕ цалдӕр сабидоны бакодтой зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады фӕдыл куыстытӕ дӕр. Иууылдӕр почти фӕудысты, ӕрмӕст ма ис третий, 14-й, третий, 14-й, 13-й садик. Мӕ ма пятый садик гыццыл куыстытӕ сӕвынч, пятый мӕ. Третий садик сарызтам пожарный выходта. Шамай пожарный выходта жинауди старца дуа дуа форсадарма удон сорочистам удон. Пятица уже почти, ну, феста краска кан краска кан мосака. Стас сабидонӕй ныры онг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодтой 14-ы. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ сабидӕтты ахӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ иууылдӕр фӕуыдзысты мӕйы кӕронмӕ. Тедеты Роза, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон хайад райсдзӕн Санкт-Петербурджы стӕм ӕхсӕнадӕмон культурон форумы. Ӕрвылаз дӕр мадзалы хайад райсынц мингай эксперттӕ ӕппӕт дунейӕ театр, оперӕ, балеты фадгуыты зындгонд архайджытӕ, режиссертӕ, музыканттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, хицауады ӕмӕ амалиуӕгады минӕвӕрттӕ. Форумы хайад райсдзӕнис нӕ республикӕйы культурӕйы министр Зассеты Жанна дӕр. Абон форум байгом официалонӕй ӕмӕ уагъд ӕрцыд культурӕйы фӕдыл координацион советы рабадт дӕр. Ирон кафты рӕсугъддзинадӕн аргъгӕнӕг уыдзысты нӕ телекӕсджытӕ сабаты проект «Кафты». Фӕндзай ӕртӕ адӕймагӕй ӕвзарӕн турмӕ бахауд 17. Финалмӕ та ахиздзӕнис ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы. Не мбӕстӕгтӕн алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕнис йӕ уарзон хайадисӕгӕн схъӕлӕс кӕна, уый фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзӕнис уӕлахиздзау. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры та сабаты уыдзӕн ног проект «Кафты радон ӕвзарӕн тур». Ныртӕккӕ проекты организатортӕ уӕхскуӕзӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй та равдисой рӕсугъд шоу. Уагмӕ ӕркодтой студийы хуыз, рухс, микрофонтӕ. Проект райдыдта къуырийы размӕ. Фыццаг этапы хайад истой фӕндзай ӕртӕ адӕймаджы, уыдонӕй ӕвзарӕн турмӕ бахауд 17 ӕмӕ дзы равзӕрстой 13-ы. Ӕхсыртӕ дуры мидӕг мӕ ныфс ис ӕмӕ кӕй равзӕрстам ӕппӕты хуыздӕрты. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй уый, цӕмӕй афтӕ зӕгъон мӕ рӕстдзинадмӕ гӕсгӕ, сӕ кафтмӕ, сӕ уӕнгты змӕлдмӕ гӕсгӕ равзарӕм сӕгӕй хорз кафӕг нӕ, уый та сбӕрӕг кӕнджынис нӕ республикӕйы ӕппӕты хуыздӕр кафӕг чи у, уый. Нӕ проектмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хъуыддаг ма уый мидӕг ис, мӕ уаджы бирӕты фӕндыди хайад райсын. Чи фӕлӕмасыдис, чи рынчындӕр уыдис, чи шы, чи шы. Мӕнӕн хатыдысты, цӕмӕй хайад райсой, фӕлӕ хъыгагӕн уагӕвӕрд афтӕ у, мӕ махӕн нӕй гӕнӕн уагӕвӕрды сӕрты ахизын ӕмӕ сӕ райсӕм, фӕндыдис нӕ. Ӕвзарӕн турты дарддӕр цы кафджытӕ хизой, уыдонӕн фадат ис сӕхицӕн хореограф равзарын ӕмӕ дарддӕр йемӕ кусын. Проекты ис ӕртӕ хореографы: профессионалон кафджытӕ Санахъоты Жанна, Хуыгаты Диана ӕмӕ Чилӕхсаты Георги. Ӕвзарӕн туртӕ бӕрцӕй сты ӕртӕ, уый фӕстӕ ма ноджы ӕртӕ туры ӕмӕ дарддӕр чи ахиза, уыдон уыдзысты ӕрдӕгфиналы ӕмӕ финалмӕ та ахиздзӕн ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы. Проекты уӕлахиздзауы ӕвзардзӕн ӕнӕхъӕн республикӕ. Алы телекӕсӕгӕн дӕр фадат уыдзӕн ӕмӕ схъӕлӕс кӕна йӕ уарзон хайадисӕгӕн. Уӕдӕ табуафси сабаты изӕры фараст сахатыл бакӕсут кафты радон ӕвзарӕн турмӕ. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Егъау куыст цӕуы нӕ горӕты ӕддаг бакаст фӕаивдӕр кӕныныл. Аразджытӕн бантыст 32 бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Уыдон ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ техникӕйӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ архайды фембӕлынц ныхдуртыл. Горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт кӕнынц. Горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн-арӕзтадон управленийы кусджытӕ ацы куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацы аз уалдзӕджы Мамсырайы-фырты уынджы ӕвдӕм номырӕй ӕмӕ сын бантыст 12 кӕрты капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕнын. Уалдзӕджы куыстытӕ байдыдтой Мамсурова 7, Мамсурова 9, Ленина 124, Ленина 126, 185. Уый фӕстӕ рахызтыстӕм Мамсурова 2-мӕ, Мамсурова 4, Мамсурова 6. Практически уыдон иууылдӕр асфальт ӕрцыдысты, зӕронд бордюр поребрикцын систам, сывӕрдтам сын нӕуӕг дорожный полотно систам, нӕг сын сывӕрдтам уыдон. Уыцы куыстытӕ сты уже завершенный. Кусджытӕ ифтонг сты техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй, фӕлӕ сын уӕддӕр фӕзыны проблемӕтӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты ис зӕронд гаражтӕ ӕмӕ уыдон хъыгдарынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ кӕнынӕн. Сӕ хицӕуттӕ бирӕтӕ нӕ разы кодтой сӕ айсыныл. Фӕлӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ та ӕмбарынц ацы хъуыддаджы хорз нысаниуӕг ӕмӕ сӕхӕдӕг бахатынц, цӕмӕй сын ныссыгъдӕг кӕной йӕ бӕстыхӕйтты рӕзтӕ. Хъыгагӕн, ис ныхдуртӕ чи вӕры, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр бантысы проблемӕ аиуварс кӕнын, цӕмӕй дон хӕдзӕртты рӕзтӕм ма кӕла, уый тыххӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ иуӕй-иуты рӕзты арӕзт ӕрцӕудзӕн къӕвдадоны лӕдӕрсӕн бынӕттӕм. Мамсурова 8-мӕ, Мамсурова 10, Мамсурова 12 мӕ куыд уынут, афтӕ ермӕ Мамсурова 12 под асфальт сӕттӕ кӕнӕм. Мӕ абон ма ноджы бахичыстӕм Мамсурова 14-мӕ. Адон дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыд асфальт сӕддӕр сӕвджысты. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ 10 боны мидӕг адон дӕр асфальт хъуамӕ ӕрцӕуой. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй цалдӕр хӕрзарӕзт ӕрцыдысты президентон фонды финансон фӕрӕзтӕй. Цӕрджытӕ райгонд сты куыстыты фӕстиуджытӕй. Стыр ӕхсызгон мын у, нӕ уынгтӕ нын кӕй аразынц, чи тынг ӕхсызгон мын у, дзӕбӕх сыгъдӕг йӕ сӕвджыстӕм, чидӕриддӕр саразы, ацы хъуыддӕгтыл чидӕриддӕр зӕрдӕ сӕрӕм у бирӕ, уӕлдайдӕр нӕ президентӕн. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыст райдыдта 2010 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бантыст 32 кӕрты хӕрзарӕзт скӕнын. Горӕты администрацийы нын ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, ацы къабазы куыстытӕ адарддӕр кӕндзысты 2020 азы дӕр. Сӕ зӕрдӕ ис ноджыдӕр 60 хӕдзары кӕрты хӕрзарӕзт скӕнын. Фӕлӕ ацы нымӕц гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфылдӕр уа. Цӕрджытӕй сӕм ис бирӕ куырдиӕттӕ, ӕмӕ уыдон дӕр скъуыддзаггонд цӕудзысты сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ. Четхъуты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Сыххӕст сӕ бӕллиц. Ленингоры районы Коринтайы хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты, хидарӕс сӕм кӕй нӕ уыд. Ныр аразджытӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст куыстытӕн сӕ фылдӕр хай бакӕнынӕн. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры районы Коринтайы хъӕуы ӕрывнӕлдтой ног хиды арӕзтадмӕ. Ацы цаумӕ бынӕттон цӕрджытӕн ӕнхъӕлмӕ кастысты дӕргъвӕтин рӕстӕг. Ленингоры поселокмӕ цы сӕйраг фӕндаг цӕуы, уымӕй йӕ дих кӕны цӕугӕдон. Ууыл хид арӕзт кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн Коринт ӕмӕ Куртайы хъӕуы цӕрджыты Ленингоры поселокмӕ бацӕуыны тыххӕй хъуыд дӕрдтыл ӕрзилын. Раздӕр ацы бынаты цы хид уыд, уый ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ ныр цалдӕр боны фӕстӕ ам фӕзындзӕн ног фистӕгӕй цӕуӕн хид, кӕцы иу кӕндзӕн Коринты ӕмӕ Куртайы хъӕуы цӕрджыты. Цыбыр рӕстӕгмӕ кусджытӕ сарӕзтой хидӕн быцӕугонд конструкцитӕ. Сӕ арӕзтады рӕстӕджы хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт техникон домӕнтӕ. Ног хиды бӕрзӕнд у 4 метры ӕмӕ йӕ дӕргъ та 54. Тынг бирӕ рӕстӕг куырдтой, цӕмӕй сын ацы хид сырӕза. Ай у къахӕй цӕуӕн хид, машинӕйыл нӕ цӕуджени. 18 хӕдзарджи хъӕуы, кӕсытӕ сты тыхст ацы хабарыл. Мӕджы 8 сывӕллон кӕсытӕ цӕуынц скъоламӕ хауылты. Мӕ ныр сын уыджени бирӕнчондӕр ацы хид куыддӕр сырӕза. Мӕ нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ 10 бонмӕ сын хъуамӕ уа. Кусджытӕ сӕ разы сӕвӕрдтой хӕс, цӕмӕй куыстытӕ бакӕной 10 боны мгъуыдмӕ. Хид арӕзт цӕуы Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй, кусы дзы арӕзтадон фирмӕ «Скиф». Кокойты Анжела, Коцты Айдӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Письмо к матери. Сочинение ахӕм темӕйыл уагъд цӕудзӕнис мады боны цытӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат уыдзӕнис сӕ царды иууыл уарзондӕр адӕймаг мады тыххӕй бирӕ хъарм ныхӕстӕ ныффыссын. Куыстытӕн аргъгӕнӕг уыдысты сӕрмагонд жюрийы уӕнгтӕ, куыд Россотрудничествойы, афтӕ ахуырады министрады минӕвӕртты дӕр. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центр ахуырады министрадимӕ иумӕ мады бонмӕ уадзынц нывӕцон, ома сочинение конкурс «Письмо матери», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хатт райсын дзы сӕ бон у дыккӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ паддзахадон ӕмӕ хисӕрмагонд ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнинӕгтӕн. Целью конкурса является, конечно же, дать возможность школьникам, которые примут участие, выразить чувство благодарности тому самому близкому, самому любимому человеку, который подарил им жизнь, это их мама. Конкурс уагъд цӕуы 30 ноябрьмӕ. Нывӕцон фыссӕн ис куыд фыстӕджы, афтӕ радзырд, эссе ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы хуызы дӕр. Конкурсы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты хсӕн ӕууӕнчы ахастытӕ сфидар кӕнын, бинонты хсӕн хуыздӕр миниуджытӕ парахат кӕнын, афтӕ ма ахуыргӕнинӕгты сфӕлдыстадон миниуджытӕ раразмӕ кӕнын. Обязательными условиями конкурса является это, конечно же, любить свою маму и уметь писать. Мы принимаем работы только в письменном виде и на русском языке. Конкурсы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ сты, цӕмӕй сывӕллон нывӕцон ныффысса йӕхӕдӕг ӕнӕ фӕрсырдыгӕй ӕххуысӕй. Куыстытӕн аргъ кӕндзӕн сӕрмагонд жюри ӕмӕ йе сконды уыдзысты куыд Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ, афтӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ дӕр. И, наверное, мы еще пригласим учителей русского языка, которые оценят работы с точки грамотности написания. Конкурсы хайад райсыны тыххӕй хъӕуы куырдиат ныффыссын ӕмӕ Россотрудничествойы офисмӕ бадӕттын. На сегодняшний день уже готовых работ Естественно, еще нет, это рано слишком, но уже задают вопросы, уточняют, как сделать, что сделать. То есть процесс уже в республике пошел. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты дӕсӕм декабры. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хайадисджытӕ цытджын уавӕры хорзӕхджын цӕудзысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Бязырты Стелла, Багаты Азиз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.